Andrzejki. Latoś we wtorek, chocia roztomajte Anglibery bajslujōm to skorzij, bo już we sobota, mōmy Andrzejki, ôd kerych napoczyno sie tyn cołki jankorny jagwynt. Po łacińsku Adventus znaczy sie przińście, lebo narodzynie Chrystusa. Kejsik za starego piyrwyj mianowali to sztyrdziestnica, skuli tego, co srogi post zetrwoł aże 40 dni, a napoczynoł sie zarozki po świyntym Morcinie, 11 listopada. Ôd tego tyż Morcina bōł ci gryfny zwyk parszczynio gãsi we ôstatnim dniu, przodzi tyj sztyrdziestnicy, bo na isto we Morcina nojlepszejszo je gęsina. Co my razinku blank przed świyntym Andrzejym, przed naszym Acikim, bez tuż trzaty sam terozki pedział ô poru gryfnych zwykach, ô wrōżyniu. Tyż żech już nierozki ô tym sam beroł, ale zawdy werci sie jeszcze przińć na to. Po lōnyj świyczce lebo gorkim blaju niy byda sam wiela eklerowoł, bo to kożdy jeszcze boczy. Ale te młode dziołchy, frele, abo na szpas, abo na skwol stawiali swoje szczewiki rajōm ku dwiyrzōm, ze zadku do przodku, ze zadku do przodku. I ta dziołcha, kerej szczewik piyrszy dōńdzie do tych dwiyrzi, nojprzodzi ze wszyjskich sie wydŏ. A u samego Oskara Kolberga idzie nojś taki zwyk, iże frele samotne ciepiōm do zadku jejich szczewiki, a kerej tyn majdyczny lewy harboł śleci samōm szpicōm ku dwiyrzōm, to na bezrok sie wydŏ. Już zaś kej śleci abzacym, krōnflekym ku dwiyrzōm, ôstanie starōm pannōm, a możno i zowitkōm. Tyż ciepanie zasia ôstrużynami ze jabłek i ze jejich zawijasōw możno wypokopić było piyrszŏ literka miana karlusa, kery bydzie na bezrok z niōm zolecioł. Już zaś u mojij starki Any we Logiewnikach to sie jeszcze do waszbeku ze wodōm ôpaternie wrajżowało jegły i sztopnadle ôkrzczōne mianami wszyjskich dziołchōw i karlusōw we izbie i te sztopnadle, kere sie spichły do kupy, znaczyli, co tyn synek i ta dziołcha bydōm ze sia godać, bydōm zolecić. Jest jeszcze jedyn zwyk, kej pod trzi szolki wtyko sie pora drobnych, chlyb i berga ziymi. Ta, kero nojdzie klepoki, bydzie bogato. Ta, kero nojdzie chlyb, nigdy niy bydzie miała głōd. A już zaś ta, kero ziymia, bydzie przi śmierci. Grała tyż jeszcze jak zawdy jakoś ich muzyka, a na stole byli teriny ze roztomajtymi hanyskowymi i kokosflokowymi kejksami, makrōnami i roztomajtymi bele jakimi kołoczkami, piernikōma. Dlŏ dziołchōw bōł do picia szeker, po naszymu piwo żniynte i jakeś ich zofty. A no, chopcy, chopcy to przeca wiycie, jakoś ich miodōwka abo inkszy dobry sznaps. I fto mi rzeknie, że to niy byli gryfne zwyki? Możno mi sie ino spōminajōm stare czasy, jak to godoł tyn szykowny poeta Boy-Żeleński. Jednania się święcą gody, grajcie mej duszy fanfary, umiera błazen młody, rodzi się dureń stary. Ale, ale, razinku mi sie sam spōmnioł jedyn szykowny fal skuplowany z Andrzejkami. Po ôstatnich łońskich Andrzejkach, to jakoś ich za dwa miesiōnce trefili sie dwie kamratki, kere do kupy z inkszymi fajrowali. Jedna z nich godo do drugij: „Idla, a jak ci poszło ze tym karlusym, keregoch ci wywrōżyła we łońske Andrzejki?” Pyto sie kamratka jedna drugij. „Elza, nichersko, nichersko”, godo pytano. „Ôn ci sie pierōnym zawdy przi dziołchach gańbi, wiysz, je taki płochliwy, gańbliwy”. „Ja? Niy godej, i co żeś to zrobiła, żeby go endlich chycić do tego ôłtorza?” „Ach, co tu dużo godać, napytałach go do dōm. Ôjce poszli ze byzuchym do ujka, bracikowi dałach na kino, wyłōnacułach, wykryńciłach zicherōngi, skukałach świyczki i sztrachecle, zaciōngłach gardiny i sztory, eż ôn przyszoł, jo już rada”. „No, godej, godej wartko, co było dalszy. I co, wziōn sie ôn do tyj roboty, ja?” „Dej pokōj. Ôn ci sie zarozki wziōn za robota, wziōn. Ale ôn ci sie fest za naprawianie tych zicherōngōw”. Spōminoł Ojgyn z Pniokōw.